Rakio hormu kirimre de jia pancher oktogame kapadopon. Say no to drugs and say yes to life pothepi pen. Kare Banglong police system pen jipatir pi ponsi. Dipu pen bokajan an bite rally mate bite kapasi jenga jai make keding pon. Laso jai megalong Jambeli MC Balls of Assam MC KMC Wajarula pen Eastern Enfielder MC atumsi bite kapasi jeng kirap dunlu. Jai megalong bokajan police station OC Manjit terang stame chetong dun. Lapen jai megalong Rakio hormu mate drugs kirimre de jia pansi jaseme chinki chethan pon padu. Athela swa drugs ovemi atum kirim kilit pegajok hampangalong akahi no atumon jablu. Lasi osomar api apo atum stame osomar apan celang dun pami nang kapu hanjangan super Egyptian of pinang kilo abirta Malong News. Bite really gedeng polone di lapen konat penan tong atum pangcheng ne. Lalu nilitum pini asudeli kelake anti drugs campaign aputhak angkela so kapati pipon lake litum Karbenglong district police atum pensi penilo alangli SP tumben penelisi SP tumben separi den konsila pini nitum kadok be bikers papan an bang sokep sini tum bikers do pini alang tumben initiative and convention nilitum apan pini so campaign apan ardinan pidungo Nale tu magrup mana polone la rider tu. Nilitum dak lido nilitum kecengsi tentu laso initiative and pon lake Jambeli motorcycle club lapen Bulls of Assam Difu chapter lapen nilitum bangke Karbenglong motorcycle club Wajarula lapen aku dolang Eastern Enfielders motorcycle club. Nale tu nola o ke mi phan nola o ke mi tu penang an araki ke endo so betha nale tu kopi lo message piji ke. Pipigang tu ngala poilo non owi ke mitum kamatha litum ka Charlie ka paprang dunji kali tasu kucho jok litum awi ke mitum aphiong asonji thekon long lapen laso ka pa philong tum laki chode ra jok api putum laki sungda do lapen society long damara ki sungda do thidum non pinich chini thegam long ji je lahai ki chur ajok somartun khen open kopini kanghu kanghi lason to ponkok kia do lapen pini crime ason da do kokki silahai phanjong situng jepa jogi pute non awi ki mitum tame tum sports ong engage nang po jasme ka Charlie environment bang secret nang po athiri tum lahai helo itum hela phan benefits athe drugs of hormu lake slow poison lage anutina chini holo lagi tumhan ki thitang atrap sinang islam lo asi kapachini kan tung lalo non obi ki miatum tame jasme towar ki miakrong Really kana pangcheng ni di. nilitum kapangcheng ge nilitum difu SB office pen pangcheng lo tamil aswang bong nilitum riders West Karbenglong ben tawang lo lapen lapun nihang nijang kadok we pen tame raksi SB office tong lapen sinitum lapan si right bang pangcheng lo La bang so program pinian chot ma mande ke wang langar ni nang litum along apre ding ponji ning dom along kapre ta kedeng ponji program kedu muthe apor schedule bang ke non market klar da kono masin thila Kang tong loma mate aku dapen kana ni ke bar hi pangke te sit tu. pini apan bang jasme ke dangan sinang kang ton lo bokajan si bang ke bang jiar ni bang mate la bang ke aporar ni semua Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.